بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме къонахий, марша догӀийла ша деш волчу мел деш. Тахана, Дала мукъалахь, вай тхан оргкомитето бина болчу балха тӀехь, хӀара вай вовшахкхетар, аса низамехь дӀадахьа хьовсур ду вай. Тахана, хьалхара очередехь вай, тахана вай Давудера доӀа дойтуш, цул тӀаьхьа вай гимн локхуьйтуш, тӀаккха вистхур вистхуьлуш, Дала мукъалахь, тахана бертан де дӀадахьа нийят ду вай, иншааллахӀ. الحمد لله رب العالمين. Везачу волу сийлахьчу АллахӀе дуьхьа вай тахана вовшахкхетар беркате дар, вай доӀан жоп далар, вай бусалба нах хастам бар. Иштта цуьнан дуьхьа вай къинхетам бар, вай дӀабахана болу къонахошна, вай дай-наношна, гӀазотехь кхелхина къонахошна, иштта чоьнчинчарна, чоьнчу декъала яр, тӀаккха иштта шайн дарбан тӀе нисбалар. Ден-ненан, вайна волу доьзал сатийсам болу церан са де хьуна йолехь де дара, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, ахь тхуна белггала дуьххьара болу тӀом дӀабелла, толам юха ахь тхуна. Я АллахӀ Дела, йиъ маьӀӀехь дӀакхелхина болу кӀентий де хьуна, иштта мухӀажирш хилла, иштта де хьуна, вочу баланехь эцна, муьжгехь де хьуна, ведда ваьллачунна, дӀакхелхинчарна, бехачарна, массарна къинхетам бе ахь, дӀакхелхинчарна лаьцна де ахь. Хьо реза волчу агӀор тхуна дахар ло ахь, кхархӀалла ло ахь, я АллахӀ Дела. ДоьгӀу ахь тхуна ийман чохь, ислам чохь долуш тхан дахарна, ахь тхуна дуьнен чу билгалъяьккхина мохк де хьуна, Нохчийчоь аьлла, цу юхадерзарна, маьрша долуш де хьуна, тхан дуьнен чу дахар, дуьненахь меттиг ло ахь тхуна, я АллахӀ Дела, ахь тхуна тӀе ца йоьхна Нохчийчоь, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, къинхетам бе ахь, хьо реза волчу агӀор дуьнен чохь дахар ло ахь, тхан тахана доьхна барт де хьуна, вовшийн барт цхьаъ хилийта ахь, цхьаъ де ахь тхо, къинхетам бе ахь, тхан гӀелалле ца Ӏаш, я везан Дела. Я везан Дела, де хьуна хьоьга тхоьга тхан къинхетам барий, хьо реза волчу нийса новкъа дӀакхалхарна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Иза хӀума дуьйцуш ца хилча, хӀума дицло. Хаза вовшахкхетарш, хьан гӀуллакхах сагатдеш нах вовшахкхетарш, хӀора шарахь доккхучара сагӀа а доккхуш, кху догӀу иштта вовшахкхетар, политический мероприятияна вовшахкхеташ, вовшахкхеташ, кхузахь бала болчара сагатдала нах бу къахьоьгуш. Тахана иштта сагӀа доккхуш догӀу. ЦӀий сагӀа доккхуш ду аьлла, кийча бу, кхуза даьккхинарш дистхуьлуш хьалдуьйла вай догӀу. Амма вай дистина доций, вай гӀуллакхана сагатдеш дуьйла хаийта аьлла, иштта кхуза хьадаьхкина тхо ду догӀу. Ткъа вуьш шайн цӀий сагӀина кийча берш шайна гӀотташ вуьш бу. Дала шен дуьхьа дойла вай, вай мел лелорг. Ткъа вай тахана коьртаниг вай къоман лазам, лазар стен тӀехь ду аьлча, тахана лоьттинчу юкъара сурт, политический сурт ду, кху лоьттинчу сурто, хьан хӀума дисталийта гӀерташ, хьан дийца йиш йоцуш, хьехо йиш йоцуш, экъадаьккхина. ХӀинца хӀокху чохь болу нах дукхахдерш, и белхан дакъа лаьцна бу, и белхан пайда бу. Бакъ доцуш, и хӀума дуьйцуш ву догӀу, и цу хӀуманна тӀехь Ӏуьнар деш, арабевлла къайина нах бу хӀокху чохь берш. Кегийнаш боцурш хӀунда аьлча, 30 шо кхочуш лаьтта, 30 шо, 30 шо кхочуш лаьтта, ткъа хӀетахь арабевллачу кегийчу нехан 20 шо кхаьчча хиларх, тахана 50 шо вуьйр бу и нах. ТӀаккха хьан Делан къинхетамал, Делан кхел йоцуш, бара бахьана доцуш бисина бакъ. И догӀу тӀеман юкъахь волу стаг цхьа минот а шех догӀу, Делан кхел лела ца лела, оцу жоьпалла готте хьайн гӀали чохь догӀу, сихи тӀом бара иза. Бакъ дийца вай цхьа хӀуманна цхьа шен гина-гиниг ма дийцира, и хӀума догӀу, иза гӀали чохь цхьацца меттахь догӀу, и меттигаш хьалаьцна, цигахь Ӏуьналла деш, цигахь къахьоьгуш нах хилла. Вай, Аслан, Дала гӀазот войла цо аьлла, аьлла бохуш. И 1000 стаг вара гӀали чохь олу, иза тӀаьхьа вай и къамел догӀу, и цунах, и хӀума довзийтара, кхин дӀа ца деш хӀетахь догӀу, дуккха нахана цхьа ша хилла, шаьш хьан къахьегна цхьа кӀезиг а хеташ, и хьехо догӀу. Цхьа кӀезиг нахана, къомо, цхьа дакъа, кӀезиг дакъа, къахьегна цхьа кӀезиг дакъа, къомо дакъа лаьцна аьлла, цхьа сурт тоттура цунна. ТӀаккха хӀара хӀума дуьйцучарна а, хӀетахь Аслан аьлларг, 1000 стаг чу веана бохург ду цо аьлларг догӀу гӀали чу ду. ТӀаккха гӀали чу догӀу 1000 стаг чу ван чӀогӀа хала ма ду иза, догӀу, бо баьккхина лаьцна гӀазкхий а болуш. Иза 1000 стаг чу ван велча догӀу, иза тӀаккха вайна цигахь леллача хаьа вайна, массо а меттахь лаьцна бара муьжгий догӀу гӀали чохь. ТӀаккха шолгӀа, кхоалгӀа дийнахь, диъалгӀа дийнахь иштта хьан тӀебогӀуш бара кӀентий. И къоман юкъара гӀуллакх дара иза. Дуьххьара чу баьхки вай ма-аллара догӀу, вай кӀезиг хиллехь, мало ца еш, вовшахтоьхна кегий нах догӀу, гӀали чу баьхкинера. Юкъа йолу эцци Аргунехь, Гуьмсехь, Шелахь, эцци догӀу, ЯлхалгӀа-Махка хьалабоьдучу цигара дехьа эцци постий шайх цигарнаш, ведарнаш цхьа нах совцийна ма барий уьш. Уьш хьан ша берш хьан чу бахкийтина хиллехь, но гӀали чохь къена де хир дара, уьш шаьш болболчу нахана ара а буьйлуш, и эскар хьан ца доуьйтуш, гӀора эшийнера и гӀазкхий. ТӀаккха тӀемаш массо а меттахь беш бара, делахь коьртаниг догӀу, политически шен сийлалле дерг догӀу, гӀали чохь гӀала хьалаца яра, цундела вай цхьа фиксировать дечу хенахь, гӀали чу 1000 стаг веанера олу, ткъа 1000 стаг веача, вай жимма, с точки зрения зама дӀа а яхна, хӀинца истори ма хиллийта цунах. Цундела хӀетахь аьлларг догӀу, чу баьхкинарш иштта хир бу уьш догӀу, со хӀетахь гӀали чохь ву. ТӀаккха тӀе а баьхкира, вай хьалха ма-аллара догӀу, Аргунехь, Гудермесехь, Шелахь, дехьа лакхахь, сехьа Нажи-Юьртарчу агӀор догӀу, ЯлхалгӀа-Махка лаьцна чу эскарш вахьа ца дохкийча, царна дуьхьал хӀиттина, дукха кегий нах къахьийгира. Юкъара гӀуллакх дара иза. Цхьа дакъа хьахаьржина, хӀокху декъо бен хӀокху къа цхьа аьлча, хӀара къоман хӀума ца хуьлура. КъайӀагарш, кегий нах, вуно дуккха кегий нах ара а бевлла, уьш шайн герз ара а бевлла къайӀагарш. Вай шина заманахь, вай баккхийчара дуьйцуш хезна-кх вайна, 10 доьзалера цхьаъ дон кечвай, тӀам тӀе вогӀуш хилла бохуш. Вайниг дона 10 доьзалера цхьаъ ван ца Ӏаш, хӀора доьзал чохь дона, арабевлла кегий нах бара къахьоьгуш. ХӀинца тхан юьртахь дона шиъ-кхоъ стаг гӀазот хилла меттигаш ю шуна, тахана и дийца, и хӀуманаш хьехийча, хьеха маьрша а дац, дийца вайн аьтто а бац. Делахь вайна хӀун хаа деза аьлча, и тӀом цхьа нехан бацара иза. И тӀом къоман бара иза. Ца хилча, и болх болур бацара, цхьаболчара 70 тысяч, вукхара 50 тысяч бара, ора гӀазкхий, и муьжгий цигахь. Муха хилахь, дуккха а эскар дан оцу чохь дона. И чохь хӀетахь леллачарна а дечиг герз долуш дона, дукха кегий нах дона, гӀазот хилира дона, ара а бевлла. Цундела хӀара вай лазар дора, вай къоман лазар дора. ТӀаккха суна дагадогӀу, со кегий нах дара хӀетахь дона, 23 февралехь. Йоккха событие ю, отмечать дора оха и гӀуллакх. 9 мая. Вай къам ара а даьккхина, хӀаллакдина дора ша дона, и 23 февраля дона, зудбераш тхуна подаркаш еш, йо, 8 марта зудбераш подаркаш еш, буьйцуш хаза дац а дона, и хӀума иштта дона, цунна лакхара мах хадош лелош дара, тахана хӀокху тӀаьхьа лаьттачу харцоно, и цу хӀуманна, тахана тӀе Ӏаттан беш лаьтташ ма дай вайна дона. Вай къоман лазар долуш ша, и хӀума лелла, хӀара хӀума хӀокху, хӀума хӀара шайн дай болуш бара, хӀума ала йиш йолуш дац вай тахана. Иза нехан цӀе яккха йиш йолуш дац вай тахана, хӀунда аьлча, иза муьжгаш хьалха бевлла, ара бевлла, къахьоьгуш лелаш болу наха дона, керста нахана бохка а белла, цара вайн тахана, вайн тӀе вайх декхарийташ дона, тахана вайх чӀир лоьхуш бу уьш. Шайн байина нах, шаьш байина нах, шайн буьсур бу иза ца хууша, и дона, шайн хӀума, шайн чӀир ца оьцуш, шайн нах ма бу байина. Тахана вайн цӀахь мел волу стаг доьзалехь дона цхьаъ вийна, ваьккхина, лазийна воцуш ма дац вай. Ара дито, вай дона церан чӀир кхобуш ду дона, вай цӀа йитар дац. Вай чӀир юькъур ю бохуш, вай стом ма цара. Шайн нах байина, шайн чу нах байина, ярташ йолу нахана, цара луш ду тхан кӀезиг мел дуьненан хӀума бахьана долуш, вай махка а дац, царна новкъа а дац вай. ХӀара дуьненан лелаш гӀиллакх дора иштта лелаш. ХӀан-хӀа, аша хӀун леладо, аша хӀун доькъур ду, аша хӀун ца дуьту, оха дитина ду бохуш. Ва и цара дита ца дитина ма ма дац, чохь бийша Ӏахкина нах бу бай, сомдаш ара бой. Дела дуьхьа ара а бой, но гӀазотехь лелла бу нах, хӀета уьш чу бо аьлча, цхьаболчарна хууш дара, тӀемало чу бо аьлла. Нах ца теша, хӀокху чохь нах бан меттиг ма яц, хӀара гӀала муьжгий, хӀара муьжгий ма бу бохуш дай. ТӀаккха а дона, Дала къинхетам бина, вай юьхьӀаьржа ца хӀоттош, чу дахана кегий нах дона, Дала шен царна аьтто баьккхина, шен дона къинхетам бина, гӀо дина, юьхьӀаьржа ца буьттуш, дуьненна а тахана дийца а долуш, юьхь кӀам болуш, къахьегира кегийраш нах. Берриш Дала декъал бойла, Дала гӀазот бойла уьш. Вай дона, хӀинца а дона, Нажи-Юьртахь, Оьрсийчоь перевал ю дона, эцна хьалабаьхкина муьжгий байина цигахь дона, юха дона, муьжгий дона, жовхӀар уьш баха а бахана цига цхьа памятник а хӀоттош лелачу хенахь. И гӀазкхий дона, цига хьалабаьхкина гӀазкхий, гӀали чохь болу гӀазкхий эхина ах ма ца хилла уьш, кӀеззиг нах хилла уьш. Но тем не менее, изза заманахь нохчаша ши генерал уьш, дуккха дона эпсарш бу уьш. Дала дона шен аьтто бина уьш дона, и тӀом выиграть бина бохуш тахана историкаш яздина дуьйцуш ду. Ну, хӀара тахана политическая ситуация вай хаа ма муха ю. ТӀаккха хӀара тахана дийца иштта хиларх хаа дезаш ду гӀуллакх ду и, хаа дезаш ду. Шен-шен юьртара нах бовза безаш бу, дица дезаш дац цара. Цхьа де догӀур ду кхунна. Цундела шу иштта хьадогӀий, вистхуьлуш, шен дукха дийца аьтто бацахь, цхьадолу дийца аьтто хуьлу, ца дийцича гӀо йолуш хӀуманаш хуьлу, шен заманахь ма дайца иза. Делахь вай царна дистар доцуш, царна дуьтур доцуш, и церан чӀир дона юьтуш нах ду вай Дала мукъалахь. Вай ду аьлча, персонально ма дац иза. ХӀокху тахана долчу хӀуманна реза доцуш, вайн нохчийн юкъахь къам ма ца лаьа вайна. И гуттар а дона, и мижигаш луур ду иза. Дала мукъалахь, и мижигаш дона, и дуьсур дац, хьалха ма-баххара дона, уьш дӀа а гӀур бу, нохчийн къам паспорт дер ду, и боьханаш кочара а йийр ю. Тешна вай Дала мукъалахь. Дала къинхетам бойла, Дела реза хуьлда шун массарна а. Дала диканца бекхам бойла шун массарна а дона. Дала мукъалахь, хье ца луш шан гӀуллакх дона цхьалха а девлла, нохчийн къоман барт цхьа къам хилла, нохчийн къоман йозуш пачхьалкхехь дахош ду вай. Дала къинхетам бойла вай. Действительно, Аллах реза хуьлда хьуна, действительно, хьоме хиларна вай, действительно, алсам хан яьлла вай. Хьо чохь дистхуьлуш берш, кӀезиг бу аьлла, ца хӀитта сан дуй, дистхуьлуш, доцца а олуш вай дистхилча, тӀаккха кхуза баьхкинчу хьеший бу дуй, тӀаккха цхьана хьашалла дан дезаш ду, кхидӀа а дуй. ТӀаккха иштта вай Дала мукъалахь, тахана висийца ма-аллара, тахана вай билгалдоккхуш дерг 6 август ду, тӀаккха и шо хьалха хилла дерг дуй, тахана висийца вистхилла ца бохуш дара, иштта хир ду аьлла хеташ ду, висийца вистхилла ца хьий вай. ТӀаккха тахана 6 август вай цӀахь долуш, вай тӀом хьалха тӀом чекхбаьллачарна вай правительство, вай парламенто чӀагӀдина долуш 6 август кхоламан де аьлла хьахайкхина дара и. ТӀаккха тахана, хӀинца шолгӀа тӀом баьллачу дийнахь цхьа вай цхьа лера махкахь нисделла вай, цхьа бахьанаш ца дуй. ТӀаккха тахана долуш вай правительство, ну, самоюйтуш ю, самоеш ю, тӀаккха вай Дала мукъалахь, 6 август, 6 сентябрь, иштта вай къоман вай иштта дерригаш денош дуй, иштта и билгалдаккхахь вай деш, белхаш бу вай кӀезиг балахь, дуьйна делахь, иштта нехан махкахь хилар бахьана долуш, иштта вай ма хетта ца нисло вай, делахь, Дала мукъалахь, вай лар ца яьлла дуй, вай къонаш лелийна долуш долу, вай хьегна долу, ахалхар дуй, церан дацар даьлча, вай лелош дерг паччахьан кеп ю, ахалхар. 6 августа шу дагӀара. И папка соьгахь бара, и аьлча, 850 юго-западном направлении чу вахана вай цхьа направление. И цхьацца и ши-ши дуьйцу, и цхьа направление оццул хилча, Шамалехь болчу Ӏаламат кхузахь оццул нах ца лаьцна, уьш чу бахана оццул бара. ТӀаккха и цхьа ницкъ-подобный, олу и цхьа эзар, цхьа кхо-йиъ эзар, и вара цу чохь. Цхьаьнца боцуш шайн чӀир еза аьлла бара нах бара цу. Цхьанна подчинение боцуш. Дала гӀазот къобалдойла, Ӏамал кхелхинчу. Дала декъал бойла уьш, вай чуьран дуьйна дӀакхелхина бу уьш. Вай цигахь охьа лазийна а ду, бевзаш а ду и хӀума. Дала гӀазот къобалдойла массеран, Дала тӀаьхье беркате йойла. Марша Ӏойла, ассаламу Ӏалайкум. Веза-сийлахьчу АллахӀа цу дийнахь дӀакхелхина болу кӀентий Дала декъал бойла. Тахана дуьнен чу вайн массо а диъ а, маьӀӀехь Ӏаш болу нехан барт цхьаъ бойла. ТӀаккха со хӀокхунца вуй, важа вуй ца бохуш, вай цхьаъ хила дӀа ца хӀиттахь, вай толам хир бац, тахана дерриг дуьне цхьаьна кхаьчнехь, эцу гӀазкхаша дуьхьал, и то ларалуш эр ду, то ларалуш долуш, кхера а кхоьруш бу. ТӀаккха эццал кӀезиг долу вай цхьа барт ца хилча, цхьаъ хила дӀа ца хилча, вай цхьаьний хӀиттина догӀана, гӀорта вуз ца хилча, вай хӀума далур дац, Делан къинхетам вайх ца бахь. Дала вай Делан къинхетам сатуьйсу вай. Делахь вай барт цхьаъ ца хилча, вай толам хир бац, маьрша дахар хир дац, барт болуш дахалур дац вай. Массаьрга сан дехар ду догӀана, дехьа ву, сехьа ву ца бохуш, хӀо дуьне вовшахкхетта, эцу Украинан накъостал ма-дарра цхьаъ хӀиттина, дуьхьал агӀо бохург, вовшийн лелийш, эцу чохь догӀана, хаамийн машаршкахь охьа а хевшина, и хабарш ца дийцар ду, массаьрга Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла, Дала толам бойла. Маша, деза де ду, хӀокху хаа ца лууш берш бу, делахь вайна хууш ду иза, иншааллахӀ. Вай барт цхьаъ бойла олу. И барт бакъонна тӀехь хила деза. Харцонна тӀехь ма хила иза, харцонна тӀехь цхьа барт хила, арахьара ма ву и муьжий, и цӀахь лаьтташ и боьхаллаш. Веза сийлахь волчу АллахӀа дӀакхелхина вай вежарий, йижарий, Дала декъал бойла уьш. ТӀаккха вай Ӏалашо хӀун хила еза соьга хаьттича, сан хьекъале. Вай Ӏалашо хила еза оцу, и къоман къам дуй, тахана йийсаре лаьцна ду, и къам бу, мохк бу, тӀаккха уьш маьрша баха а дуй, церан хьашт кхочушдан некъаш хила еза вай. ДӀасакъастамаг дац барт боцучохь, АллахӀ вац, АллахӀ воцучохь толам бац. Веза сийлахь волчу АллахӀа шен бакъонашкахь нисдойла вай, дахар дӀакхалхар, ша реза лойла вайна а, вай доьзалшна а, Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана де вай цхьана къонахоша, вай мохк паргӀат а баьккхина, вай къоман маршо яьккхина де ду хӀара. Оцу къонахошна и мохк бекъана кхаьчна а бацара, оцу къонахошна и мохк церан шайн цхьа собственный ма бацара иза. 400 шар чохь вай къам хӀаллакдеш хьавеана волу мостагӀчо, цара лелийнарг ду хууш, шайн дайша лайнарг ду хууш, и къонахой ара а бевлла, оцу тахана а дала дуьне кхера а кхоьруш, тахана оцу Украинехь лара а ца беш, и ду-кх вай тахана, вайчул мохк бу иза, вай дукха бу и украинцаш, уьш ца ларбеш болчу меттехь, цхьана кӀеззиг болчу оцу къоман юкъера цхьана къонахоша къахьийгара шайн синош, шайн догӀмаш ца кхобуш. Амма уьш арабевлла цара къахьоьгуш вара, амма доккха дакъа лецара, дийнахь, буьйса 24 сахьт чу арахь буьйсанаш йохуш, митингаш бохуш тахана, оцу къонахошна доӀанаш деш, оцу къонахошна са а гатдеш, къоман доккха дакъа лецара тахана, хӀара цхьана шен заманчу шен ду-кх вай тахана, хийцалуш ду муьлхха хӀума, дӀахаьдда дацара, иншааллахӀ, оцу къомо дӀакхелхина болу къонахой цӀе дӀахадийтира вай дац, и дан йиш яц. Тахана вай цу мостагӀаша лаа а ца лаа, тахана и керста дукха хилар, вайгахь ца хилла болуш болчу гӀирсана цхьа эшам беана вайн, амма тахана вай цхьаъ ца хуьлий, вай тахана йогуш хӀусам ю, тахана и цӀе летта йогуш хӀусама, хьайна и хи тоха вогӀуш волу стаг, ахь къестор вац, цуьнан кхетаме а хьоьжур вац, цо лелийначуьнга а хьоьжур вац цо. И хӀусам дӀаяйийта боху вай белхий бай. Ваьш махка дерзе вай, тӀаккха ваьш юкъахь болуш болу цакхетам, вайна хетарг охьа а хевшина, Дала, пайхамар бохучуьнца, хаза кхетам болуш болу, дуьненан кхетам, Ӏилманца долуш кхетам болуш болчу нахаца къастор ду вай, вайна юкъахь долуш болу цакхетамаш, вайна юкъахь долуш хӀума нисдор ду вай, Дала мукъ лахь, АллахӀ реза волчу низамца. АллахӀ веза а сийлахь волчу, АллахӀ барт цхьаъ бойла вай, веза а сийлахь волчу АллахӀ ву, ша реза волчу дахар дӀакхалхар волу вайна а, вай доьзалшна. АллахӀ Дала ша оцу махка цӀа а кхаьчча, Дела реза волчу дахар дӀакхалха, и мохк дӀакхехьа, оцу къоман дола а деш, оцу къоман хьашт кхочушдеш, АллахӀ тавфикъ, хьикмат, ийман лойла вай. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана август, сентябрь догӀучу агӀор, дийца суна лаар ду. 6 августа хилли, вай гӀали чу дахара, вай и кечамна, вай хьалха куьйгалхоша, цхьа ах шо хьалха дуьйна дац, цара тӀаьхьа беш, белхаш беш хилча тера ду, суна багара дийца деза, цхьа бутт бисинчу хенахь вай хьийна дац, оцу гӀали чу даха, вай гӀерти, вай цо вай цхьа, вай оцу тӀехь и само еш, вай куьйгалхой бу, хьийна дац, ма делахь, и вай и цхьа бутт бисина эр ду-кх вай, дуй, иштта шен и вай кечам беш бу хууш санна, дуй, оцу гӀазкхаша заман чохь, оцу Кремлехь волчу Ельцин дуьхьал лаьтташ вара, цхьа Лебедь бохуш, цхьа инарла вара цунна дуьхьал лаьтташ, дуй, цуьнан оппозиция олу вай цунна. ТӀаккха цаьршинна цхьа юкъаметтиг а карийна, и Совет Безопасности цуьнан даржа делла, тӀаккха и шен даржа и чӀагӀвина, юха цо дуьххьара, ша дӀахӀоьттинчу юха хан ялале цо дӀахьедар дира, хаамашка, дуй. ТӀаккха ша иштта тӀемало ву, тӀаккха Афганистанехь, тӀаккха Приднестровьехь хилла а ву и, дуй, Молдовехь, дуй. Ткъа цигахь къизаллаш йинчарах ву и, дуй. Ткъа цо заман чохь шена Нохчийчохь и порядок муха яла еза хаьа, къам муха беза хаьа шена, аьлла, цо цхьа доккха дӀахьедар дира цо, дуй, тӀаккха цо и къамел динчул тӀаьхьа делахь хӀинца. Ди хиллачул тӀе хӀун ду боху те аьлла хеташ вай бахархой, жиммала, цхьа, муха, цхьа сингаттаме бара, юха цул тӀаьхьа цо дӀахьедар, цхьа йоккха хан яьлла, цхьа беркемаш, оха вертолёташ, уьш меттах а даьхна, дуй, оцу ламанца, дуй, Веданахь, Шуьйтахь, дуй, и вертолёташ, цхьа шен салтий хьабалош, оцу лаьмнаш охьакхуьйсуш, дуй, оцу и меттиг хьалаьцна, дуй, юха шен оцу аренца долуш долу и эскарш, дуй, и гӀаш салтий олу цара, уьш хьал таӀийна, дуй, тӀехьа шаьш дӀахӀиттина, Муха юкъе а баьхкина, волуш вай кхо-виъ шаьш. Ирма вийвина чекхдаккха аьлла, иштта ният дара церан, тӀаккха оцу ша даржа чӀагӀвинчул тӀаьхьа цо и дӀахьедар динчул тӀаьхьа, Делахь цо хӀинца. Цо бохучу хӀуманна тӀехь чекхдала далте хӀара гӀуллакх. ТӀаккха иштта хӀокху маршонехь хаьдда дисдохку далте хӀара халкъ. ТӀаккха вай тӀемалой аьлла, иштта адам тӀемалой, жимма сагатлуш вора а дуй. Ткъа цул тӀаьхьа церан и, оцу юкъахь цара и шайн эскарш меттах а даьхьна, йо герш вай тӀемалошна тӀе нислуш, хьаннашкахь дуй, оцу лаьмнашкахь тӀемаш, и герз тухуш. Оцу юкъахь, Аслан, аьлчи цо и цара и салтий шайн меттах бале, цхьа бутт хьалха вай оцу ламанца, дӀатара йолуш оцу цхьана, вай юьртахь хилла, вай гулам бара, вай гӀали чу ваха хьокъехь дуй. ТӀаккха и шайн гулам хиллий хууш санна дуй, иштта юха бер цара долийна заман чохь дуй. ТӀаккха юха, оцу салташ, заман чохь дӀабуьйсу тӀемаш а болуш, оцу юккъахь Аслан, цо далахь шен дуй. Иштта шен боху берш оцу холчу хьолехь ша велахь дуй. Ша тӀелаьцна долу и хӀума чекхдаккха гӀерташ, иштта белхаш беш варий хир вайн дуй, тӀаккха юха цул тӀаьхьа, Аслан оцу ваштар агӀор висира заман чохь дуй. Цигара иза, вай гӀалера, герга, оцу Чечен волчу юьрта, оцу юьртахь, цигахь, дӀатӀера вара цигахь Ӏаш, Аслан дуй. ТӀаккха иштта Зелимха, тӀаккха Хьамзат Гулаев шимма, уьш, вай, Нижахь бара уьш, цхьаьна нисделира цигахь дуй. Иштта муха цигахь тхан иштта оцу гӀаьшча царна мела иштта цхьа зингат санна арабевлла уьш болуш, иштта дӀатара делахь тхо а дара, юха цигахь тӀаьххьара, цо шуьйтӀа агӀора, цигахь тӀемаш хилира, цигахь дуй, тӀаьххьара тӀемаш цигахь хилира, цигахь тӀом, сецца аьлла дуй, иштта муха, оцу хьокъехь аьлла, оцу лераман аьлла, вай тӀемалошна, дӀахилла вай тӀемалошна, вай эццахь тӀом, тӀаьххьара тӀом хилла аьлла, иштта оцу агӀора, балхаца вай депутат, къоман депутат, Дала дукха ван войла и дуй. Цо цигахь бӀов йира, цо цигахь цул тӀаьхьа вай хьалха тӀом чекхбаьлчул тӀаьхьа. Со хӀун ала гӀерта, иштта тӀаьххьара тӀом оцу шуьйтахь а хуьлуш, вай тӀемалой, 6 сентябрь аьлча, 6 август аьлла, вай куьйгалхоша билгалдаьккхина де дара иза. ТӀаккха эццахь ша вига оцу гӀали чу вара нисделира вай цигахь дуй. ТӀаккха оццул чӀогӀа ша дӀахьедар дина ву, и лербен, цо дина болуш балха тӀе цхьа а хӀума хилла те аьлла. Иштта цхьа хаза Дала лардина чекхдаьккхира, вай халкъ чекхдаьккхира, цхьа хаза, цхьа хаза лардина, иштта тӀемалой иштта дуй, цхьа хаза Дала ларбира, ларбира оцу тӀемалой дуй. Цул тӀаьхьа вай гӀала чу дара, бахьана долуш, 6 сентябрь, цигахь, тӀем тасалуш цигахь дуй. Цигахь гӀазкхий болчу чӀогӀа боьхна хьийзаш бара, шайн тӀемашкахь дуй, царна бала лууш бацара уьш дуй. ТӀаккха цара цхьа шина меттахь дуй, со сайна гина ду цара шайн дара ца лаьа. Иштта вай цхьа переговорш, олий, дагадаллаш дерг дуй, иштта тӀом шаьш бу долуш агӀор иштта меттахь иштта тӀемаш ца беш, дӀанисдедара вай вайн юкъахь аьлла, иштта шайн куьйгаллехь дагабевлла бара, куьйгаллехь дагабевлла бара бацара, иза ца хаьа суна, дуй, но делахь оцу тӀе болуш берш, иштта вай цунна, переговорш бара уьш дуй. ТӀаккха юха шаьш, толамехь боций хаьара царна дуй. ТӀаккха цигахь АллахӀ гуш волуш, вай цхьа дог правительство, хила меттиг вай аьлча церан. ТӀаккха вай бархӀолгӀачу август аьлла дуй, иза, цаьрга лара, церан денал аьтту ца белира церан, иза ягийра церан дуй, цигахь тӀемаш хилира цигахь дуй. Оцу цара тӀе а баьхкина дуй, иштта рацичохула цара иштта вай цхьа барт бийр бара вай аьлла цара иштта. Уьш бист хилча, тӀаккха вайнаш, цернаш тӀе а бахана, цхьа переговорш ян аьлла, хьокъехь дуьйна тӀе а бина бала хӀуш. Церан агӀонца цхьа герш туьйхира цара дуй, переговорш хила лууш бацара цернаш дуй. Юха вайнаш цернаш дӀасабевлла цигахь дуй, юха делахь шаьш долчу агӀор герз бехк шай бу, юха иштта тӀе а даьхна, бист хир дара вай. Ткъа вай, оцу заманчохь Астанехь волуш дара вай шайга, и вай, цаьрца беш болу переговорш, Астанехь волу яра уьш. ТӀаккха цул хьалха шистагӀа дийнахь цигахь гира вай цаьрца куьйгалла долуш, гира цигахь, юртий вара, декъала вара, ца хилар бахьана, цӀе яккха, дийна болчеран цӀе яккха, дийна болчеран цӀе яккха цхьаболчарна, я ца лаьа дуй, иштта ларбала хьала, цӀе йогӀур яц, тӀаккха иштта муха, оцу пятница йолчу оцу куьйгалла цаьрца къамел дечарна цара элира дуй, шаьш шайн декъе дӀахьо, герш, ас тӀаьхьа хилла герш шаьш шуна хьадахьа аьлла дуй, шаьш шуна хьалур ду аьлла. ТӀаккха иза гӀазкхаша шаьш чӀагӀдеш шайн къамелехь, цигахь хилла волчу хьалха, Чалкхин боху меттиг теза полковник, герой волуш, цо иштта дина волуш, герш, цигахь дуй, герш, тӀемалоша дӀадаьхьара алара цо, делахь тӀеман цара и герш, цара шаьш хьадеана ду вай тӀемалоша, АллахӀ гуш волуш, цара шаьш хьадеана ду вайн тӀе герш. Ткъа шайн декъе шаьш дӀа а даьхьна цара дуй. Иштта Дала уьш сийсаз бина оцу заман чохь дуй. Цкъа а цара и хӀума лелийна меттиг бац дуй. Вайн тӀемалой дукха ца хиллехь дуй, Дала оцу тӀехь толам а яьккхина вай дуй. ТӀаккха оцу вай шин шо олу вай, тӀом вай бахалц шин шарахь тӀом бу вай. Иштта дӀалерчина цхьана шарахь эша хилла тӀом бу иза, цхьа ах шо уьш ара ца бохуш, къинхетамаш уьш ара ца бохуш, иштта хан яхьира цара дуй. Оцу цхьана шарахь, эша шарахь вай дуьнен тӀехь гӀар болуш, диъ тӀом хилла вай, вай тӀем тасалаш хилла, вай дуьххьара вай, оцу Будённовский бахьана вай вежарий дуй. Иза дуьнен тӀехь оцу гӀар белларий тӀом дуй. Цул тӀаьхьа Кизляр бахара дуй, Кизляр бахара цӀе яьккхинчул тӀаьхьа йоккха яьлла, гӀалиш бахара вай, март баттахь дуй. Йо, и март баттахь, а? 3 марта. А, йо, и март, и тӀом чекхбаьллийта аьлла, йо, хьетахь бара, деза жовхӀар да, хьела дуй, чӀогӀа халонгахь бара, тӀемалой дуй. Цул тӀаьхьа йо, хӀара 6 август хилира дуй. Иштта хӀара, иштта цхьа хьан-хьанна, иштта нисса шу ма дац хӀара дуй, Дала, АллахӀа вайна гӀо деш хилар, тӀехь цхьа шеко яцара дуй. Иштта цхьа хаза, цхьа хӀара вайн Дала толам бинера вайн дуй. Иштта ас хьо ала гӀертара, 6 август иштта вай цхьа кӀезиг лелош болуш бахьанехь дуй, иштта дӀакхелхинчеран, висинчеран цхьа дог оьцуш, цхьа дӀакхелхинчеран нехан доьзал вай гича, уьш дагабохуьйтуш, буьйсуш цхьа дог бу я олий вай, иштта вай лелош долу, вай лелош долу хьал вежарий дуй. Амма бакъдерчарна вай чӀогӀа дика дийцича, къамел кхача а дийр дац. Цундела эфирехь цхьа билгалъян хан йолу дела, цхьа къамел хир дац, ца до ас. Ткъа шун даьхкина хан массарна а Дала диканна бекхам бойла шун массарна а дуй, жазакаллаху хайр, Ӏарбоша нах а. Вежарий, оцу къамелан цхьадолу дешнаш тӀетухур дара ас дуй, вай тӀема чубаханчарна дуй, АллахӀ гуш волуш, вай цаьрга машаре кхойкхуш, я цаьрга кегийрхой кхайкхина яц вай цаьрца дуй, вай цаьрца тӀом, вай цаьрца цу бахьана тӀом бу, вай нохчийн пачхьалкх коьрта шахьар меттала паргӀатъяккха. Ткъа шаьш толамехь доций волуш, цара шайн политикаш, я дукха вай уьш меттах а баьхна, цара кхайкхина ду переговораш. Вай переговораш йина дара вай, кхидӀа тӀом вай оьшуш бац, шуна а ца оьшу, тхуна а ца оьшу тӀом. Ткъа тӀамо адам луьйш ду аьлла, шаьш толамехь доций волуш, шаьш бу вайна переговораш хьахийна, дуьххьара меттахӀоттийна шаьш бу, переговораш, политикаш ду, цул тӀаьхьа цара меттахӀоттийна лебел, ши бутт хьалха дӀахьедеш динехь, иза а ван а вийна, цул тӀаьхьа иштта вай цхьа дагадовлар тӀехь ду, иштта вай переговораш, толам, иштта вай толам, иштта билгалдийра вай Дала. Дала мукъ лахь, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу ханахь иштта вовшах а кхеташ, вай болх, вай пачхьалкх виц ца бан, вай Барт ца яа, хьовсур ду-кх вай, хеташ ду-кх массаьрга. Дела реза хуьлда шу массарна, Дала дика дойла. Ассаламу Ӏалайкум.